السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nèka katon ta' patè semangat nèka. Masa' kala kana'-kana' ngodâ ghi' buru nèka, Pak? Kira-kira semangat napa ta' semangat? Korang ranyèng, korang kompak. Semangat napa ta' semangat? Lanjut napa terros? Insyaallah. Mon bâdâ salam, jawab paranyèng pakompak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Allahumma fa salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin. Salatan taghfiru bihadz dzunub, wa tuslihu bihal qulub, wa tantaliqu bihal usub, wa talinu bihas su'ub, wa ala alihi wa sahbihi wa man ilaihi mansub. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Sè sami-sami abdhina molja'aghi para alim ulama, para kiyaè, para ustad, wa nakhussu bidzikir salèrana sè molja Raden Kiai Ali Murtadha bân sadhâjâ keluarga besarrèpon. Moghâ-moghâ beliau sareng keluarga besar èparèngana sareng Allah kasèhadhân zahiran wa batinah, èpalanjhâng omor dalam keadaan taat dâ' Allah, èpajhâu dâri sadhâjâ bhâbhâjâ panyakè', bân moghâ-moghâ èparèngè terros istiqamah sareng Allah, saèngghâna bisa terros abimbing abdhina sareng ajunan sadhâjâ. Amin, ya rabbal. Jhughân ta' loppa dâ' ketua kajian pemuda, kajian pemuda Muslim, Al-Mukarram wal Muhtaram Al-Ustadz Abu Bakar, bân jhughân salèrana sè molja Ketua PSHT, yaitu Mas Mawardi sareng Mas Ali, bân sadhâjâ para tokoh masyarakat, para ulama, para ustad, sè abdhina ta' sebbhut tong-sèttong, namong ta' ngorangè rasa ta'dhim tor hormat abdhina dâ' ajunan sadhâjâ. Moghâ-moghâ sadhâjâ para alim ulama, para kiai, para ustad, para tokoh masyarakat, moghâ-moghâ sareng Allah èparèngana kasèhadhân zahiran wa batinah, èpalanjhâng omorra dalam keadaan taat dâ' Allah, èpajhâu dâri sadhâjâ bhâbhâjâ-bhâbhâjâ, bân moghâ-moghâ èparèngè istiqamah sareng Allah. Amin, ya rabbal. Jhughân dâ' sadhâjâ para pemuda-pemuda muslim, para sadhâjâ panitia sè ampon luar biasa, masiap tempat, masiap sadhâjâ, saèngghâna sukses acara è arè mangkèn. Moghâ-moghâ payana sadhâjâ panitia èghântè'è sareng Allah ghânjhârân sè luar biasa dâri Allah. Dhusa-dhusana èsapora sareng Allah, rajhekkèna èpaghâmpang sareng Allah, bân moghâ-moghâ dhâddhi pemuda-pemuda sè èkacinta sareng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Amin, ya rabbal. Jhughân ta' loppa dâ' ajunan sadhâjâ hadirin, hadirat, muslimin, muslimat, para pecinta Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moghâ-moghâ abdhina sareng ajunan sadhâjâ sè hadir è ka'dinto tempat, ta' kalowar dâri tempat ka'dinto kecuali sadhâjâ dhusa èsapora sareng Allah. Amin. Èpalanjhâng omor dalam keadaan ta'at dâ' Allah. Amin. Èpajhâu dâri sadhâjâ panyakè' sareng Allah. Amin. Èpalanjhâng omorra dalam keadaan ta'at dâ' Allah. Bân moghâ-moghâ èpalancar rajhekkèna sareng Allah. Amin, ya rabbal. Hadirin hadirat rahimakumullah. È pagi arè mangkèn abdhina sareng ajunan sadhâjâ alèngghi è ka'dinto tempat, sèttong tempat sè molja, sèttong kennengngan sè molja, dâlem kaadâ'ân sè molja. Sèttong nè'mat dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, èparèngè kasèhadhân, èparèngè kanè'madhân, abdhina sareng ajunan sadhâjâ bisa hadir è ka'dinto tempat. Maka wajib abdhina sareng ajunan sadhâjâ nyokkorè kalabân nè'mat sè èparèngè Allah Subhanahu. Kaulâ atanya'a, jawab paranyèng, mon èparèngè nè'mat sareng Allah, kèra-kèra senneng napa ta' senneng? Korang kompak, mon èparèngè nè'mat sareng Allah, senneng napa ta' senneng? Senneng napa ta' senneng? Èparèngè sehat sareng Allah, senneng napa ta' senneng? Èparèngè lancar rajhekkè sareng Allah, senneng napa ta' senneng? Èparèngè ghânjhârân sareng Allah, senneng napa ta' senneng? Maka wajib abdhina sareng ajunan sadhâjâ nyokkorè nè'mat. Anapa sabâb kalabân nyokkorè nè'mat, maka abdhina sareng ajunan sadhâjâ bhâkal ètamba nè'maddhâ sareng Allah Subhanahu. Orèng nyokkorè nè'mat karna èparèngè sehat sareng Allah, maka sehat ghellâ' èpajân lanjhâng, èpajân bânnya', èpajân bânnya' sareng Allah Subhanahu. Orèng ghellâ' nyokkorè nè'mat, èparèngè lancar rajhekkèna, maka orèng ghellâ' bhâkal terros èpalancar rajhekkèna sareng Allah. Orèng ghellâ' nyokkorè nè'mat karna èberri' ghânjhârân sareng Allah, maka sareng Allah ghânjhârân ghellâ' bhâkal terros ètamba. Kèra-kèra jelas napa jelas? Paham napa paham? Kaulâ atanya'a, berarti nyokkorè nè'mat nèka penting napa ta' penting? Jawab paranyèng pakompak, nyokkorè nè'mat penting napa ta' penting? Penting napa ta' penting? Anapa sabâb, hadirin? Anapa setiap bâdâ para ulama, para kiai selalu sè pertama kali èsebbhut nè'mat? Anapa? Karna sifat dâri manossa nèka ampo loppa ka nè'mat. Di saat èparèngè nè'mat sareng Allah, loppa. Mangkana setiap bâdâ muballigh, bâdâ kalangan habaib maupun kiai, ulama, ghellâ' ustad, pasti èmolaè dengan kata-kata untuk nyokkorè nè'mat. Anapa? Karna sifaddhâ manossa ampo, saèngghâna napa setiap ghellâ' bâdâ muballigh, bâdâ penceramah, bâdâ ghellâ', bâdâ kiai, bâdâ ustad, bâdâ habib, selalu èmolaè dengan kata nè'mat, karna sopajâ orèng ghellâ' nyokkorè terros nè'mat sè èparèngè. Kèra-kèra jelas napa ta' jelas? Paham napa ta' paham? Hadirin hadirat rahimakumullah. È sèyang arè mangkèn, abdhina sareng ajunan sadhâjâ alèngghi è ka'dinto tempat kalabân sèttong peringatan sè sanget molja. Peringatan sè ka'emma Allah aparèng beberapa pelajaran, Allah aparèng beberapa èlmo è dâlem sèttong peringatan sè sanget molja ka'dinto, hadirin. Lakar lerres yang menjalankan Isra Mi'raj adalah Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè èpajhâlân sareng Allah, sè èpamèyos sareng Allah, lakar lerres, yaitu Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapè di dalam kejadian Isra Mi'raj nèka, hadirin, bânnya' pelajaran-pelajaran sè sangat penting untuk abdhina sareng ajunan sadhâjâ melaksanakan pelajaran tersebut. Mangkana para ulama, para kiai, para ustad, anapa setiap taon mabâdâ Isra Mi'raj, padahal Isra Mi'raj nèka bân taon bâdâ. Bân taon, èyessè'è tentang ceramah, èyessè'è tentang pangajiân. Anapa sebab? Karena setiap pelajaran è dâlem carèta ghellâ', è dâlem terjadina Isra Mi'raj, bâdâ pelajaran sè sangat penting untuk abdhina sareng ajunan sadhâjâ laksanakan dalam kehidupan sehari-hari. Kira-kira jelas napa jelas? Jelas napa jelas? Maka abdhina ta' lanjhâng lèbâr, hadirin. Dalam kesempatan sè sangat molja nèka, abdhina akan menjelaskan tentang pelajaran sè sangat penting è dâlem Isra Mi'raj. Pelajaran sè sangat bânnya', namon abdhina ta' mondhudhâ sè bânnya' ghellâ', cokop tello'an, hadirin. Napa sè partama? È dâlem ayat, Allah Subhanahu wa Ta'ala acarèta tentang Isra Mi'raj. Èmolaè dengan, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa." Bân ghellâ' sampè' akhèr ayat. È dâlem ayat tersebut, Allah nyebbhut ghellâ' asmana Rasul sallallahu alaihi wasallam dengan sebutan bi 'abdihi. Allah ta' nyebbhut bi nabiyyihi, bi rasulih, bhunten, tapè bi 'abdihi, dengan kabulâna Allah. Padahal Rasul sallallahu alaihi wasallam adalah manossa sè palèng molja. Padahal Rasul sallallahu alaihi wasallam adalah nabbhi sè palèng molja. Tapè anapa Allah nyebbhut ghellâ' è dâlem Al-Qur'an bi 'abdihi? Nyebbhut kalabân ghellâ' sè èpamèyos, sè èpamangkat sareng Allah adalah kabulâna Allah. Seakan-akan apa? Seakan-akan Allah nèka ngajhâri ka abdhina sareng ajunan sadhâjâ, mon manossa sè palèng molja, Rasul sallallahu alaihi wasallam, èsebbhut sareng Allah bi 'abdihi, napa polè abdhina sareng ajunan sadhâjâ? Seakan-akan beliau ngajhâri palèng bhâghussa makhluk adalah yang menghambakan diri dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu. Artèna napa, hadirin? Artèna napa, Pa'? Artèna napa, Bu'? Allah ngajhâri abdhina sareng ajunan sadhâjâ nèka kabulâna Allah. Bâdâ napa-napa pabâli ka Allah. Bâdâ urusan napa'a bhâi asojud ka Allah. Bâdâ urusan dhunnya malarat asojud ka Allah. Bâdâ urusan napa'a bhâi abâli dâ' Allah. Karna napa kabulâ? Abdhina sareng ajunan sadhâjâ hambana Allah. Artèna, abdhina sareng ajunan sadhâjâ harus menghambakan diri, harus menghinakan diri è ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buwâng rasa sombong abdhina sareng ajunan sadhâjâ. Andi' èlmo, andi' pangkat sè bânnya', tapè è ajunanna Allah pagghun kabulâna Allah. Artèna napa? Pelajaran sè sangat penting è dâlem Isra Mi'raj. Allah ngajhâri ka ommat jhâ' sampè' bâdâ rasa sombong, jhâ' sampè' bâdâ rasa. Anapa sebab, Pa', Bu'? Dhâng-kadhâng, dhâng-kadhâng sifaddhâ manossa andi' èlmo sakonè', andi' èlmo sè lebbi tèngghi dâri sè laèn, dhâng-kadhâng sombong, ghi ta' èngghi? Oh, andi' pangkat, pangkaddhâ lebbi tèngghi dâri sè laèn, dhâng-kadhâng sombong. Andi' ghellâ' kadudukan sè lebbi tèngghi dâri sè laèn, sombong, sampè' loppa saakan-akan bhâkal odi'â salama-lamanya è dhunnya, èngghi ta' èngghi? Kaulâ atanya'a, kèra-kèra orèng samacem nèka bâdâ napa sobung? Jawab, paranyèng pakompak, bâdâ napa sobung? Bâdâ napa sobung? Inna lillahi wa inna ilaihi. Nèka luar biasa orèng nèka. Padahal pelajaran penting dâri Allah, Isra Mi'raj Rasul sallallahu alaihi wasallam, manossa sè palèng molja, makhluk sè palèng molja, bahkan mon bânnè Rasul sallallahu alaihi wasallam, mon bânnè karna bâdâna Rasul sallallahu alaihi wasallam, manossa bân alam sadhâjâ ta' kèra bâdâ, Pa', Bu'. Tapè karna bâdâna Rasulullah, karna ècipta'aghina Rasul sallallahu alaihi wasallam, maka abdhina sareng ajunan sadhâjâ jhughân ècipta'aghi sareng Allah Subhanahu. Berkaddhâ Rasulullah, abdhina sareng ajunan sadhâjâ dhâddhi ommat sè molja. Berkaddhâ Rasulullah, abdhina sareng ajunan sadhâjâ èhormat sareng orèng laèn. Berkaddhâ Rasulullah, abdhina sareng ajunan sadhâjâ ngaollè pangkat dhâri Allah. Sadhâjâ berkaddhâ Rasul sallallahu alaihi. Saèngghâna dalam pelajaran, dalam terjadina Isra Mi'raj, Allah ngajhâri ka abdhina sareng ajunan sadhâjâ. Mon Rasul sallallahu alaihi wasallam èsebbhut sareng Allah bi abdihi, hambanya, napa polè abdhina sareng ajunan sadhâjâ sè bucco'? Napa polè abdhina sareng ajunan sadhâjâ sè bânnya' dhusa? Napa polè abdhina sareng ajunan sadhâjâ sè jhâu dhâri Allah Subhanahu? Kaulâ atanya, kaulâ atanya, mon bâdâ orèng sè andi' sifat sombong, berarti orèng bhâghus napa orèng jhubâ'? Jawab, para nyèng pakompak, mon bâdâ orèng andi' sifat sombong, berarti bhâghus napa jhubâ'? Bhâghus napa jhubâ'? Bhâghus napa jhubâ'? Sebagian bapak-bapak ta' ajâwâb nèka. Pak, Pak. Jawab para nyèng, Pak. Masya Allah. Bagian bapak-bapak nèka khusyuk napa ngoso' nèka? Pak. Pak. Khusyuk napa ngoso' nèka? Masya Allah, kol sanapa nèka? Ghi' kol 11 korang, Pak. Kol 10 lèbât, ghi'. Lapar, Pak? Enten. Semangat, Pak Gun. Lanjut napa terros? Lanjut napa terros? Bagian ibu-ibu, lanjut napa terros? Kaulâ terro ngèdingina semangat orèng ka'dinto, angka' sadhâjâ tanangnga. Takbir! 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 Shallu 'alan Nabi. Sangaja ètakbirè ollè sètanna buru, Pak. Èngghi ta' èngghi? Ollè sètanna, karna sè aganggu orèng sopajâ lemmes nèka sètan, Pak. Mangkana mon ètakbirè sètanna, kira-kira jelas napa jelas? Paham napa paham? Dâpa'aghen ka'emma pon ghellâ', Pak. Èlang pon, Pak. Dâpa'aghen ka'emma ghellâ', Bu. Hah? Ka'emma ghellâ'. Sombong, dâpa'aghen, kaulâ atanya sakalèan ghi' orèng andi' sifat sombong, berarti bhâghus napa jhubâ'? Jawab para nyèng pakompak, bhâghus napa jhubâ'? Bhâghus napa jhubâ'? Jhubâ'. Bahkan sombong nèka dhusa pertama sè èkalako sareng makhluk, Pak. Di saat Iblis èparènta sareng Allah untuk asujud ghellâ'. Di saat Iblis èparènta sareng Allah asujud ka Nabi Allah Adam, Iblis nèka nolak, Pak. Iblis nèka nolak, Bu. Saèngghâna napa? Karna sabâb nolak parènta Allah. Karna sabâb bâdâ rasa sombong è atèna Iblis ghellâ', saèngghâna Iblis nèka èusir sareng Allah dâri, nèka Iblis pon bâdâ è sorghâ, Pak. Bu, nèka Iblis pon bâdâ è sorghâ, tapè karna sifat sombong sareng Allah èusir dâri sorghâ. Nèka orèng ghi' ta' maso' ka sorghâ pon sombong, ghi' ta' èngghi? Luar biasa orèng nèka. Iblis sè pon bâdâ è sorghâ, karna bâdâ sifat sombong, èosèr sareng Allah, èpakalowar dâri sorghâ. Nèka ghi' ta' maso' ka sorghâ, ghi' ta' onèng bento'na sorghâ, ghi' ta' pernah nyèyom ro'omma sorghâ, pon andi' sifat, berarti manossa nèka lebbi sara dâri Iblis pendhâk, Pak, ghi' pernah maso', èngghi ta' èngghi? Èngghi ta' èngghi? Mangkana jhâ' andi' sifat, sadhâjâ kabbhi dâri, èlmo dâri, pangkat dâri, harta jhughân dâri, sadhâjâ manossa nèka dâri Allah, Pak, Bu. Sadhâjâ dâri Allah, mangkana jhâ' pernah andi' sifat sombong dâ' ajunanèpon orèng. Jhâ' andi' sifat sombong, napa polè sombong ka Allah Subhanahu. Kèra-kèra jelas napa jelas? Paham napa paham? Nèka pelajaran pertama dâri Isra Mi'raj. Pelajaran pertama, Allah ngajhâri orèng ghellâ' ta' ollè sombong. Paham? Jelas? Ta' ollè sombong, Pak. Abdhina sareng ajunan sadhâjâ ta' ollè sombong. Sadhâjâ dhâri Allah. Napa polè na'-kana' ngodâ? Napa polè na'-kana' ngodâ harus na'-kana' ngodâ sè ghellâ', sè tawadhu, ta' ollè sombong dâ' ajunanèpon Allah. Padhâddhi na'-kana' ngodâ sè luar biyasa, akadhiyâ para sahabat-sahabat Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para sahabat-sahabat ngodâ jhâman lambâ'. È jhâmanna Rasul sallallahu alaihi wasallam bânnya' sè alèm, bânnya' sè andi' dârâjhât, andi' pangkat luar biyasa. Tapè luar biyasa, mereka sadhâjâ andi' sifat tawadhu, mereka andi' sifat rendah diri, ta' pernah sombong. Bahkan mereka dhâddhi orèng sè luar biyasa, seakan-akan dhâddhi orèng biyasa, padahal andi' pangkat è ajunanna Allah Subhanahu. Kèra-kèra jelas napa jelas? Paham napa paham? Dhâddhi, pelajaran sè pertama dhâri Isra Mi'raj, bahwa abdhina sareng ajunan sadhâjâ ta' ollè andi' sifat. Sè nomer duwâ', pelajaran sè sangat penting dhâri Isra Mi'raj. Allah acarèta ghellâ', è dhâlem ayat ghellâ', Allah acarèta napa dhâlem ayat ghellâ', Rasul sallallahu alaihi wasallam èpamèyos sareng Allah min Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Rasul sallallahu alaihi wasallam, Allah Subhanahu wa Ta'ala acarèta tentang Isra Mi'raj, ta' nyebbhut min Makkah ila Palestin, Pak, Bu. Tapè sè èsebbhut sareng Allah, "Min Masjidil Haram ilal Masjidil." Pelajaran nomer duwâ' sè sangat penting. Apa? Napa, Pak, Bu? Allah aberri'â onèng. Rasul sallallahu alaihi wasallam èpamangkat, èpamèyos dhâri tempat sè molja menuju tempat sè, dhâri Masjidil Haram ka Masjidil, artèna napa? Abdhina sareng ajunan sadhâjâ mon terro dhâddhiyâ orèng molja, mon terro dhâddhiyâ na'-kana' sè molja, mon terro dhâddhiyâ pemuda sè molja, mon terro dhâddhiyâ orèng sè molja, maka pasemma' dâ' masjid-masjiddhâ Allah ghellâ' aberri'â onèng. Rasul ècarèta'aghi sareng Allah è dhâlem Al-Qur'an. Rasul ta' mangkat dhâri Makkah ka Palestin, bhunten, Pak, Bu. Padahal Makkah adalah kota sè, Palestin jhughân kota sè mol. Anapa Mekkah kelahiran Rasulullah, Palestin adalah kelahiran-kelahiran para nabbhi selain Rasulullah. Dua kota nèka kota sè molja, tapè Allah Subhanahu wa Ta'ala ta' nyebbhut min Makkah ila Palestin. Anapa sabâb? Ngajhâri, ommat, mon terro molja'a, maka molaè ghellâ' dhâri masjid-masjid. Anapa sabâb? Karna masjid nèka ta' harus è Mekkah, Pak. Masjid nèka ta' harus è Palestin. È kamma'a masjid. Mon bâdâ na'-kana' ngodâ sè semma' ka masjid, mon bâdâ orèng-orèng ghellâ', para bapa', para ebhu sè semma' ka masjid, maka ghellâ' orèng ghellâ' bhâkal dhâddhi, kèra-kèra jelas napa jelas? Paham napa paham? Napa polè na'-kana' ngodâ, Pak? Napa polè na'-kana' ngodâ? Bahkan bâdâ perhatian khusus dhâri Rasul sallallahu alaihi. Napa ca'èpon Rasul, "Sab'atun," bâdâ papètto', "yudhilluhumullah yauma la dhilla illa dhilluh." Khusus na'-kana' ngodâ. Napa ca'èpon Rasul sallallahu alaihi wasallam bâdâ naongan khusus paghi' è mahsyar untuk na'-kana' ngodâ. Napa ghellâ'? Na'-kana' ngodâ sè qalbuhu muta'alliq bil masajid. Na'-kana' ngodâ sè atèna terros bâdâ è masjid. Na'-kana' ngodâ sè terros atèna ghellâ' asambhung terros dâ' ajunanèpon Rasulullah. Terros atèna ghellâ' semma' dâ' urusan-urusan aghâma, jhekjhek è dâlem urusan aghâma. Maka na'-kana' ngodâ ghellâ' paghi' è ajunanna Allah, è ajunanna Rasulullah, bhâkal ngaollè pajung khusus dhâri Rasul sallallahu alaihi. Kaulâ atanya'a, kaulâ atanya'a, jawab paranyèng, mon bâdâ orèng sè semma' ka masjid, molja napa ta' molja? Molja napa ta' molja? Molja napa ta' molja? Molja, Pak. Bahkan, Khairul biqa, palèng bhâghussâ tempat è dhunnya nèka. Palèng bhâghussâ tempat, Pa', palèng bhâghussâ tempat, Bu', è dhunnya nèka, ca'èpon Rasul sallallahu alaihi wasallam, masajiduha, masjid-masjid, masjid-masjid. Jawab, Pa'. Bu', jawab, Bu'. Sè la kaulâ rèng-cerrèngan ghi' ta' èjâwâb, masyaallah. Ma' cè' tèghâna ka kaulâ. Mon ta' èjâwâb kaulâ ngambhulâ, torona kaulâ marèna, palèmana kaulâ. Jawab napa ta' jawab? Jawab napa ta' jawab? Kaulâ tanya'a, mon orèng semma' ka masjid, molja napa ta' molja? Molja napa ta' molja? Orèng semma' ka masjid, molja napa ta' molja? Mangkana anapa Allah è dâlem ayat ghellâ' tentang Isra Mi'raj nyebbhut masjid ka masjid, seakan-akan ngajhâri ka ommat, seakan-akan ngajhâri ka abdhina sareng ajunan sadhâjâ sebagai ommaddhâ Rasulullah, pajhekjhek entar ka masjid, pasemma' ka masjid, terutama para pemuda. Anapa sebab? Karna na'-kana' ngodâ samangkèn luar biasa, Pa', Bu'. Masjid èjhâuwi, èngghi ta' èngghi? Tapè mon urusan healing, healing, èngghi. Bhâsana na'-kana' ngodâ samangkèn healing, lân-jhâlânan, meskipun nompa' sapèda motor, jhâu, 2 arè pagghun mangkat na'-kana' ngodâ samangkèn. Èngghi ta' èngghi? Tur, bân sapèdana kaojhânan, dhâng-kadhâng sapèdana luar biasa, sapèda towa. Mangkat ka Sorbhâjâ saharussa 3 jhâm napa' nèka saarè ta' pa'-napa'. Tapè mangkat ka Sorbhâjâ semangat. Padahal masjid è adâ'ânna 2 meter, 2 kilo, tapè ta' pernah napa' ka masjid. Na'udzubillahi min dzalik. Mangkana perjalanan sè jhâu nèka bânnè perjalanan lân-jhâlânan, Pa', Bu'. Tapè perjalanan sè jhâu adalah perjalanan entar ka... Mangkana peringatan Isra Mi'raj nèka pelajaran sè sangat penting, terutama na'-kana' ngodâ, anapa sampè' andi' ghellâ' urusan, andi' sampè' perhatian khusus dâri Rasulullah, karna lakar na'-kana' ngodâ, mon sampè' jhekjhek ka masjid, maka na'-kana' ngodâ ghellâ' dhâddhi na'-kana' ngodâ sè... Mangkana luar biasa, Pa', Bu'. Mon bâdâ na'-kana' ngodâ nèka semangat, mon bâdâ na'-kana' ngodâ ghellâ' semangat, mabâdâ majelis, na'-kana' ngodâ semangat untuk ngajhi, mon bâdâ na'-kana' ngodâ nèka semangat ghellâ' lebur ka para ulama, lebur ghellâ' untuk bâdâ è pondhuk, ladhinè, Bu', ladhinè, Pa', torot dhigghâl. Anapa sebab? Karna ghânèka na'-kana' ngodâ paghi' bhâkal torot. Mon bâdâ na'-kana' ngodâ ghellâ', oh, senneng lebur ghellâ' bâdâ majelis, meskipun palèman tengnga malem torot. Anapa sebab? Karna ghellâ' na'-kana' ngodâ nèka na'-kana' jarang, Pa', Bu'. Jarang bâdâ na'-kana' ngodâ ghellâ' untuk lebur ka aghâma. Jarang bâdâ na'-kana' ngodâ ghellâ' sè lebur ka pangajiyân. Jarang mon bâdâ na'-kana' ngodâ ghellâ' lebur ka aghâma. Tapè mon bâdâ, ghellâ' na'-kana' adalah na'-kana' ngodâ sè... Mangkana ontong, Pa'. Mangkana ontong, Bu'. Mon andi' na'-kana' ngodâ ghellâ', andi' ana'-ana' ghellâ', andi' potra-potra sè lebur kabhâghusân, pasemma' ghellâ' ka para ulama, pasemma' na'-kana' ngodâ terros ka kabhâghusân-kabhâghusân. Anapa sebab? Karna kabhâghusân ghellâ' bhâkal mengalir è dâlem atèna na'-kana' ngodâ ghellâ', bhâkal mengalir è dâlem sulbi-sulbina na'-kana' ngodâ ghellâ'. Sè ka'emma sulbi-sulbi ghellâ' bhâkal dhâddhi na' poto, saèngghâna dhâddhi na'-kana' ngodâ sè andi' keturunan-keturunan solihin soleh. Karna na'-kana' ngodâ samangkèn bhâkal andi' ana', èngghi ta' èngghi? Na'-kana' ngodâ, lakè' maupun binè', nèka na'-kana' ngodâ nèka bhâkal sèttong sa'at bhâkal alakè, bhâkal abinè, èngghi ta' èngghi? Sedangkan dâri samangkèn ghi' andi' bâdâ è dâlem tubuhnya sulbi, bâdâ è dâlem tubuhnya ghellâ' bibit-bibit untuk andi' potra-potrè ghellâ'. Saèngghâna napa? Berkaddhâ na'-kana' ngodâ ghellâ' hadir ka majelis èlmo. Berkaddhâ na'-kana' ngodâ semangat ghellâ' semma' ka para ulama, ka para kèyaè. Berkaddhâ na'-kana' ngodâ ghellâ' semma' hadir semangat untuk urusan agama, maka ghânèka poin, maka sè è dâlem ghellâ' è dâlem tubuhnya, sè bâdâ è dâlem tolangnga, sè bâdâ ghellâ' sulbi-sulbi sè bâdâ è dâlem ghellâ', bhâkal kalowar dhâddhi na'-kana' soleh, solihin, soleh. Kira-kira jelas napa jelas? Paham napa paham? Mangkana kaulâ atanya sakalèyan ghi', mon bâdâ orèng semma' ka masjid, molja napa ta' molja? Molja napa ta' molja? Berarti orèng semma' ka masjid penting napa ta' penting? Semma' ka masjid penting napa ta' penting? Semma' ka masjid penting napa ta' penting? Tapè jhâ' pèra' semma' malolo, Pak, Bu. Artèna semma' ka masjid jâgâ bhâjâng. Dhâng-kadhâng bâdâ orèng saarèyan bâdâ è masjid, tèdung è masjid, samalem ngènep è, dhilâ èodi'i korro' sobbhu, jâgâ. Tapè bânnè entar ka jeddhing, tapè nyarè tempat ngallè tèdung, bânnya' napa ta' bânnya'? Bânnya' napa ta' bânnya'? Masya Allah. È ka'dinto bâdâ. Innalillahi wa inna ilaihi, tèdungnga è masjid. Dhâri malem, amit ka rèng seppona, "Ma', Bu', ghulâ entara ka masjid." Wo, senneng pon rèng seppona. Èngghi ta' èngghi? Senneng. Mangkat ka masjid, korro' 3:30 èodi'i tek. Ta' taona jâgâ bânnè entar ka jeddhing, bânnè aodu', justru nyarè tempat èterros, Masya Allah. Molja, èngghi asarèn è masjid, semma' ka masjid, tapè dhâddhi ta' molja karna adina aghibâ. Jelas napa ta' jelas? Paham napa ta' paham? Kaulâ atanya sakalèyan ghi', berarti semma' ka masjid penting napa ta' penting? Semma' ka masjid penting napa ta' penting? Semma' ka masjid penting napa ta' penting? Dhâddhi, kaènga'è pelajaran sè partama dhâri Isra Mi'raj ta' ollè, pelajaran sè kedua, pentingnga orèng untuk semma' ka, sè nomer tello', sè terakhir. Kol 11, ghi' ta' napa' kol 11, Pak. Kira-kira terros napa ambu? Sampè' kol sanapa, Pak? Bu, sampè' kol sanapa, Bu? Ongghuwân siap sampè' kol 2. Bagian bapak-bapak ta' ajâwâb nèka. Pak, siap sampè' kol 2, Pak? Siap sampè' kol 2. Siap sampè' kol 2. Ajunan è ka'dinto sampè' kol 2, abdhina palèmana kaadâ'. Alhamdulillah, karna lastarè nèka abdhina langsung mangkadhâ dâ' Banyuwangi, Pak, Bu. Du'aaghi, èngghi. Mangkana abdhina abhâkta keluarga sadhâjâ karna langsung mèyosa dâ' Banyuwangi. Sebenarra acara nèka lagghu', Pak, Bu. Èngghi ta' èngghi? Sebenarra sè èjadwal abdhina lagghu' acara. Ternyata andi' acara sè mendadak sè sangat penting, saèngghâna abdhina a-WA dâ' beliau Kiai Ali untuk manabi bisa èpamaju dâ' arè Sabto. Alhamdulillah, berkat dâ' Allah èpamaju, saèngghâna abdhina sareng ajunan sadhâjâ bisa along-polong è arè mangkèn. Terros napa ambu? Terros napa ambu? Sè terakhir, nomer tello', pelajaran sè sangat penting è dâlem terjadina Isra Mi'raj. Ècarèta'aghi bahwa Rasul sallallahu alaihi wasallam, Ahlus Sunnah wal Jamaah ampon sepakat, para ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah sepakat bahwa Rasul sallallahu alaihi wasallam Isra Mi'raj ruhan wa jasadan. Rasul sallallahu alaihi wasallam mangkat Isra Mi'raj, mèyos dâri Mekkah sampè' Sidratul Muntaha, jasadda sareng ruhnya, sepakat para ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sèttong kejadian sè luar biasa. Di saat Rasul sallallahu alaihi wasallam èaterraghi sareng Malaèkat Jibril, molaè dâri Mekkah sampè' ghellâ' ka langngè' sè nomer pètto', ampon napa'a ka bâtes Sidratul Muntaha, Sayyidina Jibril ta' bângal untuk nerrossaghi, Pak, Bu. Sayyidina Jibril ta' bângal untuk nerrossaghi. Napa ca'èpon Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Ya Jibril, bâ'na rèya ngancaè sèngko' dâri bhumè, dâri Mekkah sampè' satèya, arèya sè sanget penting engko' apangghiyâ bân Allah, pas engko' èocol kadhibi'ân bân bâ'na, ya Jibril." Napa ca'èpon Malaèkat Jibril, "Abdhina ta' bângal, ya Rasulullah. Mon abdhina alangka sèttong langka, maka abdhina bhâkal tobâr, ya Rasulullah." Nèka malaèkat, Pa'. Nèka malaèkat, Bu. Ta' bisa alèbâdhi sèttong bâtes. Saèngghâna mon malaèkat alèbâdhi bâtes ghellâ', bhâkal taobbhâr. Anapa sabâb? Artèna ta' kèra bisa sèttong orèng, ta' kèra bisa sèttong makhluk sè bisa lèbât ka sèttong bâtes ghellâ', kecuali adalah makhluk sè palèng molja, adalah makhluk sè palèng èkasokanè sareng Allah Subhanahu. Sè luar biasa, Pak, Bu. Sè luar biasa, Pak, Bu. Malaèkat Jibril nur ècipta'aghi sareng Allah. Dhâri nur, ta' andi' nafso, soccè para malaèkat nèka, Pak, Bu. Tapè ta' bisa malangka sèttong langka, bâdâ bâtes ghellâ'. Tapè sè sangat luar biasa, Pak, Bu. Rasul sallallahu alaihi wasallam mangkat ghellâ' kadhibi'ân dengan ngèbâ sèttong bhârâng sè ka'emma bhârâng ghellâ' èangghuy sareng Rasulullah bâdâ è bâbâ. Èangghuy sandal daripada Rasul sallallahu alaihi wasallam, na'lu Rasulillah, sandalla Rasul sallallahu alaihi wasallam, makhluk sè ta' andi' nyabâ, makhluk sè ta' odi', ta' andi' ghellâ' akal, ta' andi' ghellâ' atè, tapè bisa noro' apangghi sareng Allah Subhanahu. Bahkan sandal ghellâ' dhâddhi molja, Pak, Bu. Sampè' è songko'-songko'na para ulama bâdâ ghellâ' sandalla Rasulullah. Sampè' ghellâ' èpadhâddhi jimat sandalla Rasulullah. Nèka sandal Malaèkat Jibril sè molja, malaèkat ta' bisa maso' ghellâ'. Sandal sè èghibâ sareng Rasulullah, sè èangghuy sareng Rasulullah, sandal sè ta' andi' akal, sandal sè ta' andi' atè, bisa molja, bisa ghellâ' èghibâ apangghi sareng Allah. Anapa sebab? Karna ca'èpon para ulama apolong sareng Rasul sallallahu alaihi, karna sandal ghellâ' semma' sareng Rasulullah, karna sandal ghellâ' andi' hubungan sareng Rasulullah. Nèka sandal sè ta' andi' akal, nèka sandal sè ta' andi' atè. Lalu bârâmma mon bâdâ manossa sè andi' akal, sè andi' atè, tapè è atèna bâdâ Rasul sallallahu alaihi wasallam, maka pastè na'-kana' ghellâ', orèng ghellâ' sè è atèna bâdâ Rasulullah bhâkal molja è ajunanna Allah. Pelajaran sè sangat penting è dâlem Isra Mi'raj. Abdhina sareng ajunan sadhâjâ mon terro moljâ'â, pasegghut, paserrèng, pasemma' dâ' Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dengan cara napapun, dengan cara asholawat dâ' Rasulullah, dengan cara ngabdi ka para ulama-ulama'na Rasulullah, dengan cara ghellâ' masemma' dâ' masjid, dengan cara hadir-hadir majlis nga' nèka, Pak, Bu, nèka sala sèttong cara sopajâ abdhina sareng ajunan sadhâjâ andi' hubungan sareng Rasulullah. Ongghu ontong, Pak, Bu, orèng sè andi' hubungan sareng Rasulullah. Mon sandal ghellâ', sandal. Sandal sè ta' andi' akal, sandal sè ta' andi' atè, sandal sè ta' odi', ta' anyabâ, makhluk sè ta' andi' akal, sandal sè ta' andi' ghellâ' atè, bisa molja karna semma' ka Rasulullah. Lalu bârâmma saorang manossa, abdhina sareng ajunan sadhâjâ, mon è atèna bâdâ Rasul sallallahu alaihi, pèkkèranna salalu terro semma'a ka Rasulullah. Pèkkèranna salalu èangghuy onto' ghellâ' madhun Nabi, onto' salalu memuji Rasulullah. Lèsanna èangghuy onto' memuji Rasulullah. Pèkkèranna èangghuy onto' memikirkan Rasulullah. Atèna salalu èparindu dâ' Rasulullah. Atèna salalu èpakerrong dâ' Rasulullah. Maka bhâkal ontong orèng ghellâ'. Maka ngèrèng pelajaran sè sangat penting, Pak, Bu, dâri Isra Mi'raj. Mon sandal sè ta' andi' akal, mon sandal sè ta' andi' atè, bisa molja, bisa ghellâ' èghibâ, èbhâkta sareng Rasulullah, apangghi sareng Allah. Napa polè abdhina sareng ajunan sebagai manossa sè andi' akal, sè andi' atè. Artèna napa? Pelajaran sè sangat penting dâri Isra Mi'raj. Jhâ' sampè' abdhina sareng ajunan sadhâjâ kalowar dâri tempat ka'dinto, kecuali akal, kecuali lèsan, kecuali atè, kecuali seluruh tubuh andi' hubungan khusus sareng Rasul sallallahu alaihi. Saèngghâna napa, Pa', Bu'? Paghi' abdhina sareng ajunan sadhâjâ bhâkal èpasalamet sareng Rasulullah. Paghi' abdhina sareng ajunan sadhâjâ orèng-orèng sè andi' khusus, hubungan khusus sareng Rasulullah. Orèng-orèng sè atèna salalu rindu dâ' Rasulullah. Orèng-orèng sè matana ampo molar untuk Rasulullah. Orèng-orèng sè lèsanna salalu digunakan untuk ghellâ' memuji Rasulullah. Orèng-orèng sè hidupnya untuk selalu ghellâ' berbakti kepada Rasulullah, maka orèng ghellâ' paghi' bhâkal èpamolja sareng Rasulullah. Ta' kèra bhâkal èpaloppa sareng Rasulullah. Ta' kèra bhâkal èocol sareng Rasulullah. Pastè andi' hubungan khusus, pastè andi' perhatian khusus. Orèng-orèng sè andi' perhatian, sè andi' hubungan khusus sareng Rasul sallallahu alaihi. Kaulâ atanya, berarti andi', berarti semma' dâ' Rasulullah penting napa ta' penting? Semma' dâ' Rasulullah penting napa ta' penting? Cinta dâ' Rasulullah penting napa ta' penting? Noro' sarè'atta Rasulullah penting napa ta' penting? Abhâktè dâ' Rasulullah penting napa ta' penting? Maka hadirin hadirat rahimakumullah, maka ngèrèng dâri samangkèn abdhina sareng ajunan sadhâjâ jhâ' sampè' kalowar dâri tempat ka'dinto, kecuali sè partama buwâng rasa sombong è dâlem atè abdhina sareng ajunan sadhâjâ. Sè nomer duwâ', pasemma' ka masjid, ghellâ' pajhekjhek ka masjid, pakowat ghellâ' imanna, terutama na'-kana' ngodâ taqwana dâ' masjid, bân sè nomer tello', ayo pakowat polè hubungan sareng Rasulullah. Ayo pabânnya' polè sholawat dâ' Rasulullah. Ayo pabânnya' polè ngabdi dâ' Rasulullah. Pabânnya' abhâktè ka Rasulullah. Patobuk abhâktè asholawat dâ' Rasulullah. Paangghuy kabbhi napa bhâi sè abdhina sareng ajunan sadhâjâ andi' èlmo, sè andi' èlmo, padhâddhi èlmona ghellâ' untuk masemma' dâ' Rasulullah. Sè andi' pangkat, sè andi' jabatan, padhâddhi jabatan ghellâ' untuk masemma' dâ' Rasulullah. Sè andi' sowara bhâghus, pasemma' pabhâghus sowarana untuk memuji Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sè andi' atè, paèssè'è, èssè'è atèna untuk selalu rindu dâ' Rasul sallallahu alaihi wasallam. Saèngghâna orèng sè andi' ghellâ' hubungan sareng Rasulullah, paghi' bhâkal èpapolong sareng Rasul sallallahu alaihi. Moghâ-moghâ abdhina sareng ajunan sadhâjâ ta' kalowar dâri tempat ka'dinto, kecuali èparèngè sareng Allah atè sè bhâghus. Ta' kalowar dâri tempat ka'dinto, kecuali rasa sombong è dâlem atè èbuwâng sareng Allah. Ta' kalowar dâri tempat ka'dinto, kecuali èpajhânjhâk jhâk maso' ka masjid. Ta' kalowar dâri tempat ka'dinto, kecuali jhân atamba kecintaan dâ' Rasulullah. Ta' kalowar dâri tempat ka'dinto, kecuali jhân atamba semma' dâ' Rasul sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Bân moghâ-moghâ paghi' abdhina sareng ajunan sadhâjâ di saat akhir hayat abdhina sareng ajunan sadhâjâ, di saat sèdhâ'â, di saat ajal ampon semma', moghâ-moghâ Rasul sallallahu alaihi wasallam soddhi untuk hadir. Moghâ-moghâ Rasul sallallahu alaihi wasallam Beliau sè nalkèna abdhina sareng ajunan sadhâjâ. Beliau sè nontona abdhina sareng ajunan sadhâjâ. Beliau sè ngambâ'â roh abdhina sareng ajunan sadhâjâ. Moghâ-moghâ rindu abdhina sareng ajunan sadhâjâ è dhunnya. Moghâ-moghâ dhâddhiyâ paghi' buktè bahwa abdhina sareng ajunan sadhâjâ ampon usaha untuk masemma' dâ' Rasulullah. Moghâ-moghâ abdhina sareng ajunan sadhâjâ paghi' termasuk ommat sè èkaleburi sareng Rasulullah. Moghâ-moghâ paghi' abdhina sareng ajunan sadhâjâ è mahsyar apolong è dâlem golonganna Rasulullah. Dhâddhi pemuda-pemuda sè èkacinta sareng Rasulullah. Dhâddhi ommat sè èkacinta sareng Rasulullah. Bân moghâ-moghâ paghi' è mahsyar, è sirat, è mizan, salalu bâdâ Rasul sallallahu alaihi wasallam sè nolonga. Bân paghi' maso' sorghâ apolong sareng Rasulullah. Amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bisirril Fatihah. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Saka'dinto sè bisa abdhina sampaikan, moghâ-moghâ dhâddhiyâ manfaat, khusus dâ' abdhina bân dâ' ajunan sadhâjâ. Wal 'afu minkum, summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.